Удмурт егитъёсты пумитаны вуизы элькун кивалтӥсьёс, пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос, дышетыны ужаны но улонэ пыӵатыны ӵектосъёссэс. Нош соос ӧжыт ӧй вал. Туризм, ивор вӧлмытон, дышетон, котырез чеберман, культура. Котькуд ӧръя егитъёс асьсэ проектъёссэс шараязы. Алнаш ёросысь Анна Шарыпова удмурт кылэз нылпиос пӧлын серемес видеоадӟытонъёс пыр паськытгес вӧлмытон сярысь малпаське. Школаосын шедьтоно кыӵе ке но кивалтӥсь, кудӥз ке со пичиосын выроз и удмурт кылын кыӵе ке но видео снимать кароз, и сое интернетэ пуштоз. И мон малпасько, ВКонтакте группаын кароно сыӵе группа «Удмуртский ералаш», и кытчы ке котькуд конкурс ялоно нырысь ик, и котькуд толэзь со группае Удмуртиысь школаос мед келялозы аслэсьтыз видеоссэс. Ӵектосъёс трос вал дышетон удысъя но. Егитъёс калык кусыпъёслы бадӟым саклык висъяло. Ми пичи дырысен дышетӥм ке ог-огзэс гажаны, асьсэлэсь культуразэс яратыны, нылпиос валалозы и юнгес тодса асьсэлэсь культуразэс, мукетсэ гажалозы ини. Егитъёслы юрттон — форумлэн валтӥсь ужпумез. Ужрадын чузъяськем котькуд малпан санэ басьтэмын луоз но кагаз вылэ выжоз. Бӧрысь кутскоз сое быдэстон уж. Асьмеос туж юрттыны быгатӥськом со егитъёслы, кудъёсызлэн тужгес тунсыко проектъёсты, кудъёсыз туннэ нунал ик можно быдэстыны, шуом, ведь кыӵе ке ёросын, гуртын, утчаны спонсоръёсты но, утчаны фондъёсты, кудъёсызъя ми соослы юрттыны быгатысалмы. Ужрадлы йылпумъян лэсьтӥзы форумын ик. Ньыль ӵектосъёсты улонэ пыӵатыны коньдон висъяны мылкыд каризы пӧртэм огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы. Кылсярысь, спонсор шедиз Кезын аттракционъёсын парк кылдытонлы, Вавож ёросысь гурт возёсын ужасьёс куспын вожвылъяськон радъяны, Кизнер ёросын выль турмаршрут усьтыны. «Дарт» газетлэн редакциез нош коньдон басьтоз ужаз туала амалъёсты пыртон понна. «Ватсам дунне» — сыӵе ним сётӥзы егит журналистъёс газет бам вылысь суредъёсты улӟытӥсь проектлы. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.